Адями шудо куке, со шумпотыса уж дураз мынэ, но озьы ик шумпотыса гуртаз бертэ. Но луэ озьы но, адями гуртаз шудо, нош уж дураз со воксё мылкыдтэк мынэ, ужез со понна секыт ныкъет луэ. Кызьы быръёно сюлэмлы но мылкыдлы тупась ӧнер, та сярысь вераськомы туннэ «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонамы. Умоесь, мон Светлана Белых. Ӟечбуресь, мон Светлана Пикулева. Умоесь, мон Светлана Кибардина. Кин но луэм уг поты вал пичи дыръя. Мынам, шуом, туж зол балерина луэме потэ вал, собере артистка, собере геолог, а луи тележурналист. Но артист но луид ук. Ну, луи. Дышетӥсь но вал. Тележурналист артистэз но огазея, кытъётӥ балерина но луылӥськом сцена вылэ потыса. Мынам но балерина луэме потэ вал. Кырӟась но луэме потэ вал, актриса но луэме потэ вал, дышетӥсь но луэме потэ вал. Ой, ваньзэ али йырам уг поны дыр. Трос пӧртэм сюресъёсъя мынэм потэ вал но, быръёно, туж жаляй, быръёно одӥгзэ шуыса. А мон дышетӥсь быръи вал. Тодӥськоды-а, мон сыӵе музъем вылысь адями вал лэся, о ведь, пичи дырысеным ик. Ну, али но музъем вылтӥ ветлӥсько. Доярка луэмед потэ вал. Уг, экономист. А, о, бухгалтер. Экономист, колхоз контораын ужаме потэ вал. Собере счётэн лыдъяськыны. Счёт, ну, калькуляторъёс вал ни милям. Вал ни, мар-а. Да. Собере эшшо кин ке но вал на ай малпанэ, ну вот тоже кызьы ке но вот, даже вот, ну, улонысь, но, а уж кызьы ке но, улон кызьы ке но вуттӥз, о, малпамтэ шорысь концертъёсын, мар ке но, кырӟаса, эктыса ветлӥськом, никакой экономист ӧз луы мынэсьтым. Ну, кытъётӥ экономист но луэ ук улонъя. Луэ. туэ. Котькуд кышномуртлы. Ну, мыным куинь светъёс пӧлысь самой экономической экономист тон понӥськод. Ма сэре дипломе но вань но. Эшшо медам луы. Озьы луысал, нет, ведь диплом луысал. Ну, туннэ ӧтем куномы но милям ассэ пӧртэм-пӧртэм ӧръёсъя утчаз, но пичи дырысеныз кин луэмез потэ вал, со, конечно, ӧз луы, но ас сюрессэ шедьтӥз, и табере чик но уг жаля. Елена Пименова, Пичи Пургалась лулчеберетъя ёрос культура юртысь ӧнерчи. Вордӥськиз но быдэ вуиз Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртын. Школазэ йылпумъяса, дышетскыны пыре Можга педучилище, но дышетсконзэ уродса кошке шоркаре, заводэ ужаны. Со вискын ик ветлэ Ижкарысь культурая училищее. Леналэн уго улонзэ сценаен герӟамез потэ. Культура училищеын кык ӧнер басьтӥз: режиссёр но менеджер. Али дышетске кун университетын филологлы. Туж мылокыдо ужа культура юртаз. Ачиз малпа ӵектосъёс, ачиз гожтэ сценарий, ачиз ик режиссёр но нуись луыса ужа. Ленаен малпамын но улонэ пыӵатэмын уно гинэ чеберлыко проектъёс. Егит нылъёс пӧлын «Чеберина» вожвылъяськон, вуриськисьёс но ӟеч малпасьёслы сӥзем «Подиум» фестиваль, ӟырдыт кичабонъёсын калык пумитаз «Тунсыко адямиос» фестивалез но. Со вискын Елена вуттэ эшъёсыныз ӵош культура юртын вань ортчись ужрадъёсты дасяны. Шутэтскон дыръяз яратэ лыдӟиськыны. Выль хоббиез — вуриськон. Елена Пименова туннэ милям куномы. Ӟечбур, Лена. Ӟечбуресь. Ӟечбур. Туж тунсыко вылэм уж быръён сюрес удысэд, а? Озьы ке но, малы артистка ӧд луы меда? Ну, мынам артистка луэм вал, потэ вал пичи дырысеным ик, но малы ке но 2001 арын, куке мон школаез быдтӥ, Щукинский училищеын ӧй вал набор. Собере вал? Собере мынам, мон мукет азьын дышетскисько ини вал. Заочно дышетскыны пыри колледж культуры, отын ик басьтӥ одӥг образование, собере кыкетӥзэ отын ик басьтӥ, али дышетскисько университетын. А мукет училищеосы, институтъёсы ас кожад мыныны ӧй вал-а малпанэд? Ну, мон эскерыны. Эскерыны, вот, может, ӧй дӥсьты, может, валэктӥсез ӧй вал. Ага. Мон улонысьтыд одӥг люкетсэ тодӥсько, кудзэ тон малы ке но уд яратӥськы вераны. Анаед косэмъя тон пырид вал педучилище. Собере куштӥд сое. Со туж интересная история. Мон школаез быдтӥ, мама монэ шуэ: «Педучилищее пыр, Можгала». Мон шуисько: «Уг поты». Ну, мон пыри. Собере мынӥ мон дышетскыны педколледже, дышетски отын, но мыным туж сюлмам со ӧз пыры, весь потэ вал артистка луэме. Тулыс вуэмен мон ватса, тайно мынӥ колледж культурае, ветлӥ отчы курсъёсы подготовительный. Ижкаре. Ижкаре, мамалы вератэк. Собере, куке экзаменъёс вуизы, гожтӥ записка. Мамедлы. Записка: мон кошкисько экзамен сдатьтыны колледж культурае, педколледжме мон куштӥ ини, басьтӥ гитараме и поездэн кошки колледж культурае. Ломоносов кадь пыдын гинэ ӧд мыны, о. Сюлмыз ӧз кута анаедлэн? Мон уг тодӥськы, кутӥз-а, ӧз-а, соку телефонъёс ӧй вал, вот. А бертэмен бере? Бертэмен бере номыр но ӧз шу. А пырид ке, пырид. Ага, культура училищее пырид тон? Пыри. Ага. Заочно. Заочно. Очнояз мон ӧй туртты. И соку ик тон ужаны кутскид ини клубын, а, мон ужаны кутски азьлогес ик, школаез быдтэм берам ик. Но клубын ӧй, заводын сначала. Заводын ма? Военный заводын лэсьтӥ ящикъёс. Туж тунсыко уж. Снарядъёслы ящикъёс лэсьтӥ. Собере ужай пластмассовый заводын. Коврикъёс лэсьтӥ, шу. Ведраос, тазикъёс. Собере 19 арес тырмем берам мон уже кутски РДК-ын ужаны. Ну, а отын кин луыса? Методист. Методист, дышетскиськод вал тон, соин басьтӥз ини. А уксё понна ужад-а вал заводъёсын, малы тонэ заводъёстӥ нуллӥзы? Ну, кельшыса, конечно, ӧй ужа, уксё ӧй вал, дышетскыны уксё кулэ вал. А тон быръид режиссёрский факультетэз колледжын. Собере менеджер эшшо луид. А малы тыныд со кыкез но кулэ вал? Ну, режиссёрскийзэ мон валасько, артист луон мылкыд со отчы тонэ нуиз. Нош менеджер? Менеджер, кызьы али улонын управленческий таланттэк, котькытын али менеджмент, управление, котькытын кулэ со профессия, соин ик мон мынӥ отчы. Нимысьтыз тодонъёс. Радъяно, соин ик тани Толкез но вань ведь дышетскеметлэн, пӧртэм проектъёслэн кылдытӥсьсы, малпасьсы, ортчытӥсьсы, радъясьсы тон луиськод. Озьы. Озьы-а? Озьы. Вот кыӵе проектэд аслыд тужгес матын но, данъяськыны но быгатӥськод тон соин? Данъяськисько но яратӥсько куинь проектэным. Со «Чеберина», кудӥз 10-тӥ арзэ та туэ ортчоз ини. 10-тӥ арзэ? 10-тӥ. 2009-тӥ арын со нырысьсэ ортчиз. Собере «Подиум», кудӥз али ньылетӥзэ ортчоз, но али выль проектэ «Интересные люди», «Тунсыко адямиос» нимаське, кудӥз ортчиз шуркынмон толэзе. Соиз мар, пуштросэз кыӵе выль проектлэн? Отчы ми люкаськом туж аспӧртэмлыко талантъёсын егит калыкъёсты, кудӥзлэн, кудӥз шоры учкиськом но шуиськом: «Вот это да!» Паймыса. Сэре кыӵе пыриськизы, кыӵе быгатонлыко муртъёс? Тямыс кузя соос милям люкаськизы, ми соосты быръим. Со кырӟась, верасьёс, эктӥсьёс? Кырӟасьёс, верасьёс. Конечно, можно пыртыны соосты но, но соослэн кыӵе ке но эшшо аспӧртэмлыкзы луыны кулэ. Вот, шуом, милям вань музыкальной инструментъёсын шудӥсь пияшмы. Ну, вроде бы паймымон ӧвӧл, тросэз быгато, но со дышетске инженерлы, но кин но сое ӧз дышеты инструментъёсын шудыны, но озьы ке но со куинь-ньыль инструментэн быгатэ шудыны. Эшшо дышетске на. Дышетске на ещё, солэн азьланяз дышетскемез потэ вить-куать инструментэз освоить каремез. Нылаш охотник, адӟемды вань-а нылашъёсты, кин ыбылӥське нюлэскын? Кышномуртэ вань, кышномуртэ тодӥсько, кудӥз койыкез но погыръямын. Вот. Соос ведь ӧжыт. Тани дояръёс. Дояръёс тоже мон понна со туж паймымон. Пиосмурт ужаны ветлэ фермае дояром. И яратыса ужзэ быдэсъя ке на эшшо, ведь? Торт пыжись нылашмы вал, туж бадӟым тортъёс пыжылэ, туж чебер. А так ӧнерезъя со кулинар но нокин но ӧвӧл-а? Ӧвӧл, ӧвӧл. Со хоббизы. Хобби. Ну, мылокыдо вазиськизы адямиос, мон сярысь мед вералозы, монэ мед возьматозы шуыса таӵе быгатонлыкме. Трос шуак ӧз но валалэгес проектлэсь пуштроссэ, шуак, малпасько, кыкетӥзэ, кыкетӥзэ, кык ползэ, кыкетӥзэ ортчытыкумы уже соос валалозы ини. Тросэз милям, мон быгатӥсько кырӟаны, эктыны. Умой, но милемлы мукетгес кулэ. А малы тынад сыӵе проектъёсын ужамед потэ? Мар сётэ со тыныд? Мылкыд. Мылкыд, мынам со уже ук. Но сэре кӧня ӟеч малпанъёс, кӧня умой проектъёс пазьгисько, шуом, коньдон ӧвӧллы луыса. Вот ӧвӧл коньдон, ӧз луы ни тани элькун но «Чеберина», ведь, милям но ӧвӧл коньдонмы, ми утчаськом, мон утчасько спонсоръёсты. Вазисько. Милемлы тоже коньдон уг висъяло та проектъёслы. Пырак огнад нуиськод со проектэз, яке командаед вань ни, менеджерлэн сямен, зэмос менеджерлэн сямен? Огнам, но вань юрттӥськисьёсы. Ага. Ну, вазисько спонсоръёс? Вазисько. «Чеберина» асьсэос. Можно ми тынад спонсоред луом? Конечно, можно. Асьсэос курисько. Асьсэос курисько. Зол. Процесс. Ну, яркытэсь ужрадъёсты пӧрмо дыр со понна. Соин ик вазиськисьёсыз но сюро. Вот «Подиум» сярысь но нимысьтыз вераськем потэ на ай, жаляса верано, одӥг пол на ай ветлы на ай. Мон ветлӥ одӥг полаз. Одӥг полаз. Но кылэме вань, туж зол шуыса. Нырысетӥяз вал дыр со. Нырысетӥяз, куинь ар талэсь азьло. Собере, мон тодэмъя, чапак со «Подиум» луыса, Лена вуриськыны но кутскиз. Мынам быдэс улонам ӧй вал хоббие, мон весь со мыным сюлэм шуг луэ вал, что мынам ӧвӧл хоббие. Кыӵе ке но палдурез кадь потӥськод. Да, мон эшъёслэн ваньмыз то вурисько, кырӟало, экто, киуж, а мынам номыр но карыны мон уг быгатӥськы. Ну, сюлэм но уг куры кадь. Вот. И мынам потӥз хоббие туэ сӥзьыл. Мыным сузэре кузьмаз машина вуриськон, и мон кутски вуриськыны. Мар вурид ни? Вить дэрем, одӥг плащ. Аслыд? Аслым. Но кытын, дышетскытэк? Дышетскытэк. Кин юрттэ? Кытысь? «Подиумысьтым» участникъёс. А калык люкаське-а клубады? Люкаське, «Подиуме» люкаськыны кутскиз сразу. «Чеберинае» кема люканы вырим, ог куинь ар. Нырысьсэ куамын. Вот али. Сыӵе яркыт ужрад. Да. Сыӵе капчиен люканы луоно кадь. Али туж капчиен люкаське ини, нырысьсэ ортчытъякумы 30 адями лыктоз, кыкетӥяз 60. Со ӧжыт-а? Конечно. Конечно, ӧжыт. Быдэс культура юртлы 30 адями учкись. А, учкись, учкись, валай. Участникъёс, пыриськисьёс малпай. «Интересные люди» ӝыны зал вал. Со ог 150, 200 адями. Но мон малпасько, со нырысетӥ ужрадлы туж умой. Но собере кылысь кылэ, ымусьымез шуэм сямен, со учкемъёс шуозы ни, кыӵе тунсыко вылэм тӥни та ужрад. Жаль, али малы тӥ ӧд вал, вуоно ӧз лыктозы сэре. Котькудаз аслам но пыриськем потэ. Но кин луыса? Чеберинаен участвовать картэк ик кыли ини. Чеберинаен чеберина луыса, подиумын вуриськись луыса, модельер луыса. Таяз мон малпасько, подиумын ачим но пыриськыны. Вурем дӥськутъёс. Вурем дӥськутъёс, да. Лена, нош ӧвӧл-а малпан, тани, зэм но вань сыӵе адямиос, мон малпасько, тон сыӵеосыз пӧлысь шуыса, кудӥзлэн йыраз вот пӧртэм малпанъёсыз пӧзё. Вот со, соизэ но, таизэ но ортчытысал но дырыз уг Дыр ӧвӧл. Кыӵе ке но вот методист сямен, методичка поттыны, кылсярысь, культура юртын ужасьёслы. Мон ваньзэ карысал. Проектъёсын, дась проектъёсын. Ваньзэ карысал, но мынам туж ӧжыт дыры, туж трос дыр басьтэ бумага гожъян, гожъяськон. Собере дышетскон но вань ук ай. Вот. Тон кытын али дышетскиськод на? Университетын, Удмурт кун университетын. Кин луод табере? Институтэз кыӵе? Филолог. Удмурт филология. Соиз малы кулэ луиз кадь? Школае уд кошкы-а дышетӥсь луыса табере? Школае, мон малпасько, уг мыны. Малы филология кулэ луиз? Удмурт филология. Отын мыным туж юрттэ удмурт мероприятиос ортчытъяны, чебер вераськыны, всё равно лыдӟиськон со удмурт сямен. Ну и тодон удмурт культураез, ведь литератураез. Озьы. Ну, ужед туж кельше шуыса адӟиське синъёсыдъя ик. Кельше. Кельше. Сӥзем потэ выль малпанъёс, тани та улӥсь проектъёс но мед азинтӥськозы, ведь зэм но со калык отчы пыриське бере, озьыен со кулэ адямилы. И мед кылдозы выльёсыз но тунсыко малпанъёс. Тау. Улонды тунсыко мед луоз. Тау. Проектъёсыд аслыд мылкыд мед сётозы но, со мылкыдысь ик выльысен лэптозы, потозы выльёсыз проектъёс зэм но. Нош кинэ учкисьёслы туннэ дэмласалыд, кинэн мед пумиськозы кадь соос адӟытонын? Кинэ вот тани та аслад интыяд тон пуктысалыд? Пургалан улэ туж но туж паймымон адями. Со косӥзы ке, корка но пуктоз, керттӥськоз но, гын сапег но со лэсьтэ, вуриське но. Вероника Галанова. Озьыен, гажано эшъёс, чапак Вероника Галановаен ик пумиськомы таяз адӟытонамы. Нош Леналы шуиськом туж бадӟым тау. Тау. Та рисунокез индивидуально лэсьтӥсько, каждый нылпиен индивидуально. Ага. Тани соослэн каждыйзылэн разный рисунокез, тани рысь. Вероника Галанова данъяськыса возьматэ покчи эшъёсызлэсь ужъёссэс. Дышетскисьёсызлэн быгатонлыксылы Вероника ачиз но пичи мурт кадь шумпотэ. Капчи мылкыдыз но нылпиосын огкыл шедьтыны быгатэмез понна ик Пичи Пургалан Вероника доры анай-атайёс пиналъёссэс суредаськонъя кружоке шумпотыса ваё. Потозы-а соос пӧлысь художникъёс, шуг вераны, но чеберлыкез валамзы одно азьланяз юрттоз. Кызьы ас вакытаз пример луиз Вероникалы песятаез. Кыӵе ке но Иваси, марым, консервный банкалэсь вандылэ вал отчы суредъёс тазьы. Ага. Сэрезэ буя и ворота борды ляк. Но чебер со так-то адӟиське, фон лэсьтэ отчы, лякылэ наличникъёс, со мебель но лэсьтылэм вань, ӝӧкъёсыз али но пользоваться карисько ай солэн. Ӝӧк, пукон отын. Оло марлы но киыз мынэ вал со, гармонист но луыса дышетскемын ачиз ик. И первый пенсиеныз со мыным гармошка даже басьтӥз. Кин тодэ, оло, Вероника тодмо арганчи луысал, но суредаськыны яратонэз вормиз. Кытысь ке кагаз, газет шедьтэ ке, соку ик карандаш кияз кутэ. Та удысэ кыстӥськонэз будэмъяз юнмаз гинэ. Соин Вероника азьын ӧнер быръён сярысь юан ӧз сылы. Мон тодӥсько вал, шуо, мон художник луо. Мон весь суредасько вал. «Алнаш колхозник» газет вылын. Вероника йылпумъя кун университетысь художественно-графической факультетэз. Малпанэз быдэсмиз кадь. Но егит нылашлэн кисточкаен но буёлэн ужаса гинэ кӧтыз уг тыры. Солэн потэ чеберлык удысысь пӧртэм ӧръёссэ эскеремез. Озьы дышетске ыжгонэз гындыса арбериос лэсьтыны, вуриськыны, берлоез тунсыкъяськонэз — котырысь улон интымес выль амалъёсты уже кутыса чеберъян. А ещё мон дышетско пермакультурный дизайнлы по интернету. А мар шуэм со? Пермакультурный дизайн — Со сыӵе дизайн-среда, мар-а со шуод, но отын ваньмыз затронуто. Адямилы богатство ваньмыз мед луоз, экологичность ваньмыз мед луоз, и со система, кудзэ ке тон лэсьтӥськод, запроектировать кариськод, со десятками лет со ужа тонтэк. Только чуть-чуть подправляешь, и всё. Со туж выль технология, асьме татын ӧвӧл ай сыӵе технологиос. Ага, со только выль-выль и туж, ну, экологиез решать каре. Отын ваньмызлы умой мед луоз. Тынад пудо пичиосыдлы но ваньмызлы. Даже дикий кыӵе ке но тылобурдоослы но, да. Пуксемзы мед потоз. Да, отын проектировать кароно озьы вань посадкаосты, например, гильдиями, например, яблоневый гильдия. Яблоня, например, кынме шуо, например, мерттӥськом кӧня пол кынме шуо. А сое лэсьтоно озьы, чтобы тань на яблонед будэ, вӧзаз мед будылоз обязательно кыӵе ке но растениос, кудъёсыз солы помогают. Ну, в смысле, и шунтоно, и шунтоно, и вань, да, вань болезньёслэсь ваньзэ утялто, номыр вирусъёс отчы уг пыӵало. И тӧл но, тӧллэсь но куто, кезьытлэсь но северный палтӥз куто. Вот со вань тонкостьсэ можно дышетыны. Мон сое до конца ӧй дышет ай. Пермакультурной дизайнлы дышетскемез юрттоз Вероникалы лемлет малпанзэ улонэ пыӵатыны, аслаз пуктэм корказ улыны. Нылаш шоры учкыса валаськод: таедлэн одно пӧрмоз. Угось солэн улоназ валтӥсь девизэз: лэсьты, тунсыкъяськы, дышетскы.